Arglwydd, heddiw byddwn ni'n gwneud cwiz Santes Dwynwen. Dyma ein tîm oedd. Tîm 1. Caroline. Tîm 2. Cariad. Iawn te, cwestiwn cyntaf. Pwy yw Santes Cariadon Cymru? Delyth, Dwynwen neu Doris? Caroline. Caroline, chi? Dwynwen. Da iawn, 1 pwynt i chi. Iawn, cwestiwn 2. Beth oedd enw'r ynys lle oedd Dwynwen yn byw? Llanddwyn, Llanelli neu Llanddewi? Colin. Llanddwyn, Llanelli neu Llanddewi? Da iawn. Ar ba ddyddiad yma diwrnod Santes Dwynwen? Chwefror 25, Ionawr yr 17fed neu Ionawr yr 15fed? Cariad. Anna. Ionawr. Ia. Beth oedd enw cariad Dwynwen? Caroline. Meilon, Morris neu Meilyn? Cariad. O'ch chi'n dweud cariad? Da iawn. Iawn, cwestiwn 5. Beth oedd enw tad Dwynwen? Bendigeidfran, Bob neu Bychan Brycheini? Cariad. Chi? Bendigeidfran, Bob neu Bychan Brycheini? Reit, Lena? Da iawn. Oce, dyma cwestiwn bonus. Enwch un o ddymuniadau Dwynwen? Caroline. Unrhyw un? Da iawn. Unrhyw un? Caroline. Alice? Okay, unrhyw arall? Caroline. Wait, am I gwybod i? Oh, Brynhafi. Bod Cariadon Cymru. Da iawn. So, tîm i sy'n ennill.